Yog peb pheej tsis pub nej ua no na, yog peb cia nej dawj peb thaum twg nej dawj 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 es peb tsis muaj zog no es nej thiaj tau ua na. Qhov ntawd tsis yog tias peb tsis xav pub nej ua, peb xav pub kawg tab sis peb lam ua txuj kom lwm hnub sib tso peb muaj lus hais tias koj twb tau ua kuv tas, thiab koj haj tseem yog tus dawj kuv ua kuv twb tsis kam li no tiag. Tos nej tus tub tsis muaj hluas nkauj kam tham li los zoo no ne. Nej tsis txim txiaj kuv yuav kho kom nej cov pim me me. Ua li no mus mas nej thiaj tau zoo me me. Kuv lub siab pheej cheem kom kuv nyob tos koj. Tej zaum yus tsis zoo, yus yog neeg tsis txawj tsis ntse, yus txom txom nyem, niam txiv los tsis ua nom ua tswv, lawv tsis ntshai yus ces lawv yuav lawm los puas choj. Áo công nhân che khuất đời trai trẻ, phận trai nghèo nên đánh mất người mình thương. Nhớ mãi nụ cười, bờ môi ánh mắt một người đã từng hẹn ước bên nhau mãi không bao giờ xa. Trao hết tất cả để rồi đổi lấy được gì ngoài những nỗi đau trong con tim này em ơi.